Daaih naaiv yie mbuo nyei muoz-doic yiem wuov ndiev waaic sai liuz daaih, daaih weiv, daaih nyei weiv, daaih nyei weiv, daaih nyei muoz-doic, daaih muoz-doic zungv. Yietc zungv yie mbuo muoz-doic cien-ceqv yiem waaic sai liuz daaih. Laengz zingh ninh mbuo daaih caux jienv yie mbuo jiex zipv. Daaih nyei youz, yiem naaiv Merced. Hello, longx nyei fai, longx nyei fai? Longx nyei, longx nyei, meih ni longx nyei fai? Laengz zingh daaih oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Daaih nyei youz, daaih nyei nziex, daaih nyei nziex, daaih dauh nyei youz, laengz zingh. Naaiv yaac yie mbuo muoz-doic naaiv zungv yiem naaiv nyei. Haaix dauh nyei naaic weiv, nziex gux, dauh wuonh fei fin-saeng, yiem waaic sai liuz daaih. Yietc zungv zoux gong mienh ndie. Laengz zingh oc. Haiz yienc njiec nyei gauh nauz. Ninh mbuo zoux gong kouv gauh lorqc mv deix naaiv, zungv zoux gong mienh. Daaih nyei lai, nyei lai taux nyei njiec ni? Mv daaih. Oc, mv nangc longx. Oc, ga'fei gauh ndiev hnangv nor, mv duqv ninh daaih caux jienv juangc jienv naaiv ceng. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh camv. Deix nyei gu'nguaaz-fun daaih yaac nqemh naaiv daaih zanc. Laengz zingh daaih oc, laengz zingh mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih caux jienv zungv nduov. Laengz zingh zipv, laengz zingh camv, mbuo ganh mangc gaax maaih haaix nyungc benx wuov maiv peux peux oc, peux lorz laanh jienv ndaangc. Laengz zingh. Ih hnoi yaac mbuo nyei mienh lunx yaac mv nangc daaih. Daaih zoqc nyei, mbuo ganh jiu-baang yaac daaih zoqc nyei. Mbuo yaac maaih dorngx camv nyei, haaix dauh nziex haiz nyei, liuz mbuo jiez gorn naaiv oc. Ndau wuov mangc se jaa mbuo jiex mingh se jaa, liuz mbuo gorngv wuov, laengz zingh nyei jauv se wuov, laengz zingh haic wuov, mv gaengh sienx nyei mienh muoz yaac daaih njoih mbuo. Mbuo gorngv taux mv gaengh sienx mienh muoz, yie mbuo hiuv duqv gorngv oc, wuov mv gaengh sienx mienh muoz yaac daaih janx se mv buatc oc. Liuz mbuo mienh daaih deix nyei, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Jiex mingh wuov mv gaengh sienx liuz nor, mbuo kungx buatc wuov waac se jiu-baang daaih caux mbuo juangc jienv jiex naaiv, mv norm zipv hnangv, laengz zingh zipv hnangv, laengz zingh yaac nyei zipv mbuo jiu-baang. Jiex mingh wuov, Ziouv liuz se jiu-baang nor yaac mv maaih haaix dauh yiem fai yaac mv buatc. Maaih fai ninh yaac nyei zingv oc, mv gorngv ndaangc muonc aqv. Liuz bun mbuo yietc zungv jorm hnyouv. Nduov, jangx ninh mbuo gorngv deix mi'aqv, wuom-bung la'haaix jauv mbuo yaac bueix mi'aqv. Liuz, m'nziex ih muonz mbuo mangc gaax nduov zoux duqv ndongc haaix hingh, zoux duqv ndongc haaix nziouv aqv, mbuo duqv lungh hmuangx nyanc hnangv. Juv mong fai duqv nyanc aqv. Lungh hmuangx nor mbuo longc deix hnoi oc. Yietc zungv ei jienv naaiv yie gong-bouc naaiv, wuov se aav dangh wuov fin-saeng zuqc liuz doz se bun waac zuqc liuz jiu-baang baaux liuz jienv nzung liuz, mbuo wuov deix daaih zoux jienv mingh, ei jienv wuov zoux jienv mingh aqv. Aengx dangh mbuo aengx gauh gorngv muonc, aengx gauh gorngv longx deix, bun mbuo ih zanc nor, se wuov bungx saeng-fuqv zuqc daaih tov meih daaih tengx mbuo gaux koi wuic, koi norm wuic, liuz dangh wuov mbuo zoux jienv deix liuz bun mbuo gaux liuz bun mbuo dorh nzung. Liuz mv lauh taux wuov, yie oix gorngv joux wuov mv nangc mv yaauc wuov, mbuo mienh naaiv, mbuo yaac wuov gorngv guenx waac mingh. Mbuo fin-saeng zuqc doz naaiv, tov mbuo muangx longx, gorngv waac mv baac gorngv mv duqv gorngv loh, mbuo gorngv mv duqv gorngv loh. Fin-saeng zuqc doz naaiv mbuo zuqc sekv nyei, zuqc muangx, mbuo pienx jienv muangx maah, diev jienv muangx, zuqc muangx fin-saeng zuqc doz liuz, maaih leiz jienv nzung, liuz daaih ei jienv mingh. Liuz naaiv, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz oc, gong-bung hnangv daaih mbuo yaac daaih yaac forng-mbiec nyei liuz. Naaiv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se gauh hlo jiex, gauh longx jiex. Mbuo daaih hingh hnyangx zuqc maaih norm ndouv laengz zingh zipv, weic nyungc maaih deix hiuv duqv zoux nyungc zuqc maaih nor, se weic mbuo fu-sux mbuo Tin-Hungh. Mbuo yaac mv mangc haaix dauh, mv muangx haaix dauh, mbuo muangx fin-saeng gorngv Tin-Hungh nyei doz bun mbuo liuz, mbuo zoux yietc zungv mbuo ceng mbuo Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc. Liuz nor mbuo zoux jienv mingh oc. Wuov, mbuo hnamv daaih nyanc hnaangx daaih dien liuz nor, mv baac tov mienh muoz mbuo siev dien ziangh hoc liuz dangh mbuo yietc zungv wuov juangc jienv nyanc hnaangx. Liuz ndaangc naaiv mbuo mingh zorqv deix wuom la'haaix, nyungc benx duqv hopv nor mbuo mingh zorqv deix daaih an jienv mbuo dieh longx nyei, mbuo jiez gorn oc. Ok, nor laengz zingh camv oc, laengz zingh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh ceix duqv norm hnoi daaih bun mbuo duqv gapv zunv daaih mbuo njiec norm zipv a'hneiv haic, maaih ziex bung nyei mienh daaih caux jienv mbuo njiec norm zipv a'hneiv haic. Nor mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo daux gaux koi ziangh hoc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv, Ziouv ceix ziangx norm hnoi bun yie mbuo mienh hnyangx haih maaih ziangh hoc duqv gapv zunv fu-sux ceng Ziouv yaac weic Ziouv ceix bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv ceix ziangx nyanc hopv liouh njiec baamh gen bun yie mbuo, nqa'haav aengx ceix yie mbuo daaih duqv nyanc duqv hopv. Ih hnoi yie mbuo aengx duqv gapv zunv yiem naaiv a'hneiv nyei baaux nzung, yaac a'hneiv nyei oix muangx Ziouv nyei kuv fienx. Tov Zaangc Diex caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem tengx jienv baaux nzung, yietc zungv longc nzengc hnyouv fu-sux Ziouv weic norm zipv oc. Yaac tengx jienv fin-saeng zunh nyei kuv fienx. Tov Ziouv yaac bun Singx Lingh yiem dauh dauh nyei hnyouv bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv nyei en, zanc yie mbuo zorqv norm ziangh hoc fungx bun Ziouv, koi ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc. Yie hnamv daaih mienh muoz-doic sienx sienx weic Singx Lingh jiu-baang caux jienv mbuo sienx jiu-baang dauh dauh baengh orn nyei daaih duqv taux naaiv oc. Ih hnoi yaac mbuo nyei Tin-Hungh yaac bun mbuo yungz duih njiec, bun mbuo yaac duqv wuom hopv yaac yungz gaengh zuangx nyungc-nyungc. Ninh wuov ndaangc mbuo jiez gorn mbuo zaangc nor, dongh mv kuaaiv zeiv faix naaiv an jienv mbuo nyei dieh wuov. Naaiv se ndau wuov dauh janx-gorx nor, ninh mbuo daaih mbuox taux gorngv mbuo nyei phone wuov longc camera yietv ziux wuov kang wuov, ziqc jieqv wuov oc. Mbuo bieqc mingh taux nor, ninh mbuo gorngv naaiv taux Yesu Giduc nyei, mbuo nor gorngv movie, mienh waac nor gorngv daaih. So, mbuo eix duqv mangc Yesu nyei gouv nor, yiem naaiv oc, mbuo haih ziux cuotv daaih, mbuo haih fungx bun mbuo nyei nziaauc doic, muoz-doic haiz gaengh sienx nyei oc, haaix dauh mangc, mienh waac yaac maaih nyei, janx nyei yaac maaih nyei. So mbuo heuc yie zanc janx zoux daaih mbuo heuc gorngv mbuo longc mbuo nyei phone camera wuov yietv aamx, da'faanh aamx bieqc dongh wuov bing wuov oc, square wuov nor, mbuo yietv zatv hnangv ninh bieqc wuov ninh link mi'aqv. Bieqc link nor, mbuo mingh taux nor lorz duqv buatc mienh nyei nduov faan oc, Yesu cuotv seix, Yesu Giduc nyei wuov gouv yiem naaiv oc. Hnangv nor benx nyungc-nyungc dongh wuov mbuo haih zunh duqv fienx maah, zunh taux Ziouv Yesu Giduc oc, yietc liuz nyei ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv nor. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih juangc jienv buoqc zaangc 20 diuh nzung lorqc, naaiv mbuo bun wuov mun fei fin-saeng dorh Ging-Sou gorngv taux laengz zingh nyei oc. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh yaac maaih ziex nyungc oix zuqc laengz zingh oc. Mv zeiz gorngv yietc hnyangx yietc nzunc, mv zeiz gorngv dongh nzunc. Mbuo zuqc laengz zingh zanc-zanc. Ging-Sou mbuo gorngv zanc-zanc yiem maanc zingh laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo zuqc ziex nzunc mbuo buangh zuqc kouv naanc mv baac mbuo zuqc maaih laengz zingh oc. Maaih deix gorngv douz buov nzengc biauv, mv baac mbuo nyei maengc cuotv daaih mv laengz zingh fai? Oc, so douz buov nzengc biauv, mbuo yaac maengc cuotv daaih mbuo laengz zingh gorngv mbuo yaac duqv maaih maengc ziangh. Cie zong jaax, mbuo yaac zuqc bun jiex ndaangc daic, mbuo yaac laengz zingh nyei Ziouv Tin-Hungh beu goux mbuo. Mv zeiz gorngv ih hnoi fai yietc hnyangx zuqc, zanc-zanc mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc ziux goux yaac beu goux mbuo hnangv nor. Tov lomh nzoih souv jiez sin daaih mbuo baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Daaux nzung gorngv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic ih hnoi, mbuo zanc-zanc taux ninh.